الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي أحل لعباده الطيبات وأمرهم بجميل الأخلاق وصالح القول والدعوات. سبحانه القائل في خلق نبيه الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أمر بتثبت من الأقوال والتبين في الشهادات. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حمد هري الله ekalaange alonnang heo rangalu kantatang hudda kurevi ekalaange ebami hun riveti akhlaqun zinetteri vumasha heo bas bunumasha rangalu gowalun takun gowalumang amuru kurevi ekalaange hustahir wanta kamae Allahu fiwa haqq wegen alukan kureve ehen ilaha kun wa kamasha ekalaange sharika kun wa kamang alu hekiwan adi Muhammad ge fani ekalaange ala kamasha rasula kamavvesalu hekiwan ekalege faano amuru kuravani heo bas bunumati ga demiti bumasha heki bas dinumuga teduweri wuma haddawa bodu kuraviras kalako Muhammad ge faanasha ekalege faano ge alunna ashabunna ekalege faana riveti gotuga tabawiha bayge macca salawata salama barakalla vandebe Allahu ge alutakunne arhushi Allahu ge wahi basfulugave يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إمام وجميستكن
තියබෑමිහුන් අල්ලාහ තක්වා වෙරි වාෂේ আদি සීදාවෙගෙන් වා බුණුමකුන් තියබෑමිහුන් බස් බුනාෂේ ඒරුන් තියබෑමිහුන් නට්ටකා තියබෑමිහුන්ගේ අමලුත එකලාගේ ඉස්ලාහ් කොද්දෙවානතේ আদি තියබෑමිහුන් නට්ටකා එකලාගේ තියබෑමිහුන්ගේ ෆාෆත ෆුස්සවා දෙවානතේ අල්ලාහ ෂා එකලාගේ රසූලාය කියමන් වා මීහා දන්නාෂේ ෆහෙහම කෂවරුන් බොඩු වෙගෙන් වා නසීබු ලිබුමකුන් එමීහාය නසීබු ලිබිජ්ජේ මුස්ලිමኹන්නේ හේව බහකේ සදකාතේ ඒ මුජ්තමයින් ඒගේ හේව අසරු කුරාලේ බොඩුකමු අල්ලාහුගේ වහී බස් ෆුල්ගාවනි වලා තස්තවිල් හසනතු වලස් සයිය්අ ඉද්ෆා බිල්ලති හිය අහ්සන් فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم رنگلو كنتك نبا كنتن هم وگن نوے එම්මෙ හේව රිවති ගොයි තිබා නුබෑ කන්තක හේව ගොතුන් එම්මෙ හේව රිවති ගොතුන් තිබා නුබෑ කන්ත දුරු කුරාෂේ ෆහේහරුන් තිබායා ඒනායා දෙමෙදුගා අදාවයතරි කමෙවා මීහා ගෑ රහමෙත්තරියකු ෆදාන් වේදානතේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් රිවති අඛලාකුම් මිස්තකුන්නා මුආමලාතු කුරුමන් නසීහි දෙවමුන් හදීස් කුරවා ෆාවේ إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم فليسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق هم كشورون تيباميهونගේ මුදාතකුන් මීස්තකුන්ගේ හිත ෆුරයිනු ලෙවේ හුට්ටේ ෆහෙතියබෑමිහුන් හිනිතුම් වුමුන්නා රිවති අඛලාකුන් මීස්තකුන්නන් උෆාවරිකන් ගෙනස්ති එබෑමිහුන්ගේ හිත ෆුරාලාෂේ මුස්ලිම ඛුන්නේ හේව බහකි රංගලු ගහකුන් නුකුන්න ෆෑදා හුරි මේවයි එයි හිනිතුම් වුන් ගෙනස්තේ කමෙ හේව බස් බුන උළුමකි වාහක දක්කා මීහාගේ ශඛ්සියතු අංගාදේ කමෙ එයි ඒනාගේ ෆේරං එයි මිස්තකුන්ගේ හිත්තන් හුළුවාදේ තලුදඬි එයි අල්ලාහුගේ හස්රතන් ඒනාගේ මෙසේජුත ගෙන්ගොස්තේ සෆීරු හේව බහෙ මෙනුවි අල්ලාහුගේ හස්රතන් නුෆෝරානේ අල්ලාහුගේ වහී බස් ෆුලුගාවනි إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه رنگالو بستن افليگن دني اكلانگ حضرتش اي صالح عملو اكلانگ حضرتن افلوته مسلم خنه هيو به بونمكي بودو هيده كورنجه كمنو ايگا هيمنني e bas buna mihayasha aduha mihaya manfaya laba e bahuga furassara kurume neti mosume huturu ecchehi kiyumen nuhimenene heo bahaki Allah Taala handuma kuruma tahlila tahmida tasbih kiyun ei faada kurwani ilme feturuma heo kantattakan amru kuruma munkaratta nahi kurun ei mistakuna nasihat dinuma sida magu dekkun heo bahaki heo gahifade ecche e gahuge hiya bodu egahuge manzaru riti egahuge was miru egahuge mewa foni egahuge faada ginaguna egahuge muta warugada ei abadues matiwaru rangalu gahe ei abadues mewa ala furifawa gahe egahuge mewa duhakues husnuwe mifada gas heduma rangalu bimaka beenuwe mirangalu bimaki Allahan alukan kura salihu mu'minage nafsu evada nafsege veriyaka veveni Allahuge khalqu takunna eku riveti gotuga muamalatu kura mihaka alugonu menge darin mifada nafsu takege veri bayakan hedeni aili rangalu tarbiyata riti namunaya madrasi rangalu tarbiyata salihu rangalu vette ekudinnan hoda digen mitin ma hawlaki gahe ruken nuhede dirumen nei maru efawa bimefada ma hawlaka vejjenama alugonu menge daringe hittakuga heo bas bunumuge aada ashayen nugannane efada vettega ufedi boduwa bayge sababun mujtamau ebbawante nukurevene emihunge kiban qawma rangalu khidmate ves nulibene man Allahu heo baha bad bahuge misale jassawa كيرت قرآنك إكلانك وحي بسفلك وني ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة
كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار الله رنگلو بهگ مثالو جسوي كون فدي كون كان كليگ فانو دكي ودا نگنوم توي اي گهگ موتا بيموگا هرلا فهنا آدي اي گهگ گوفيتا بيكون هدي مچن افليفاوا گهگ مثاله اي گهوگه ويري رسکلانگ ازون فلا اكو هوريها هندگا اي گهوگه ميوا لبيده الله ميستكون مثال جسوني اورن هندما كرمٹکه adi nuba bahegge misalaki bimmatin ufurali adi e gahakan evve sabitu kamennuwa nuba gahegge misale muslima khunne nuba bastakuga hardana kamennu hunnane ege sababum mistakunge meduga fituna fasada ufedene e bahuge sababum mihunnam magu olene ekaku anekaka jehi munu kendene mihum magu furedi haqquge maga huras elene muslima khunne insanaage nafsuge macca veri vegane ena hellun teri kuruwa shaytana abadues masekke qur'ana enayan hadi huturu amaluta zinatteri koddi waswas dene mikamuge sababun ena hadi huturu bas bune ulene dogu wahaka dakkane neti moshene ghiba bunane deetere jassane insanaya islami tarbiyatu muhimu wani mi sababuta kattaka islami adabutaka akhlaqa insana beenum wani mi sababuta kattaka ena buna bastaka medu ena zimma wan jehenakan daskoddi enage dulun heo bas bunuman aada koddinumаттaka ena buna heo baha man allah ena ya sawabu devwanakan handan kodden jehe lobet nabiya sallallahu alaihi wasallam ka hadis bas fuluga wani al kalimatu tayyibatu sadaqa heo bahaki sadaqatike mikan kashawaru koddevamun lobet nabiya sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas fuluga wani ittaqun nar walau bi shaqqi tamra fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyibah tiyabami hun kaduru kolege faliwarakum vias narakan rakhateri washe fahe ekamak kula dana ruwi miha heo bahakum vias me muslima khunne heo bahun e bayaka muamalat kurum wajibu mihunge terega maimba faim vesimenigen ve e mihunna mukhatab kurairu basma goriveti wanjehe darin maimba fainna muamalat kuram vige bayan ko devwa Allahuge wahi bas fulugawani fala taqul lahumā uff wala tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā ede mihunnan uff wes nubunashe ebahi nurhumuge kitamme kuda bahevvias nubunashe adi ede mihunnan adula nuhadashe adi ma bahakun ede mihunna bas bunashe hame fadan dema firim wes ekaku anekaka muamalat kuran jeheni riveti bahun ogaveri bahun ekaku anekaka huturu bahun wahaka dakka ekaku anekaku hituga jassa ede mihunge demeduga onnan jehe loibba kulunu netida gota bas bune ulegen nuwane mi man allah kaveni ga lebbi man maqsadu gelli dema firin haturun navve warifashan arafane kankan zawaji hayataki loibba ogaveri kamuge matiga binawefa onnan jehe waram man muqaddas gulume Allahuge wahi bas fulugawani wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun tiyabami hunnataka hama tiyabami hunge nafsutakun ambin heddevi kami ekalahange kuladum wantakamuge hekitaku tenwa kameke ei tiyabami hun ekambalunge faratun hamahi menkan libigatu mattake adi ekalaange tiya bami hunge meduga loibba oga verikan levviye hama kashawarun fikuru hinga bayaka ekamuga hekitake wakan kashaware muslima khunne deban firinge medugayya akhunna ukhtunge medugayya gaittimage mihunge medugayya awatteringe medugayya bazar matiga ganavikkumuge muamalat takugayya
muwazzafunge medugayya khidumen hoduman office takadda mihunna khidume de faraitaka de medu muamalat kuraven jeheni riveti bahun driverunna passengerunna de medu dariwarunna mudarrisunna de medu wes adi huriha fantiyaka gintiyege mihunna wes muamalat kuran jeheni riveti bahun Allahu ge wahi bas fulgawani waqulu linnasi husna aditiya bamihum mistakunnan hew bas bunashe muslim akhunne faqirunna musandinna demedu sadaqa de mihunna sadaqatuga hifa mihunna demedu wes muamalat kurven jeheni riveti gotuga kiburu veri kame boda kame kan dekkume kala gowumen neti Allahu ge wahi bas fulgawani qawlun ma'rufun wa maghfirah ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى صدقاتك غوليجن وندغول دي صدقاتك فوري رانغالو هيو بحبونن ادي عفو كرون هيو كم ما بوده ادي بس الله وحي بس فلغاوني فاما اليتيم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر دناشه فهي كليغ فانو يتيم كجا نكمت كن لاشه ادي دناشه فهي كما كان يدي أن ميها كليغ فانو أدولا نهدواسه هدوا بدو كره ويرس كلاكو علمني هيو بسها يا إغتن عمل كرا بايك مغال فانديب آمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم الحمد لله الآمر بالخير والإحسان الناهي عن الشر والبهتان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الناس أخلاقا وأوفقهم أدبا وأوسعهم صدرا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين حمده ري هيو كنتتكا إحسان ترك من أمر كرفا نبا كنتكا دوغو هدون نهي كرفي الله من الله في وحق وجن ألوكن كرفي إهن إله كن واكمشا إكلانج إكوانتك من ألوهك وان محمد گفانی اللہ کا علا کما شاہ رسولہ کما وسالو ہے کہ ون ایک لے گفانا کی ام خلق ہےو ام ادب وری ام ہپل ہےو صاحبہ ایک لے گفانا کے مچ صلوات سلام لوان دے می صلوات سلام کا ایک لے گفانا کے آلنا اصحابنا ابیکلنا ریوتی گتگا تباویھا بیکو شامل قروان دے اللہ کے علو تکنے تیبامی ہوں اللہ تقوی وری من الله وديگم وني تقوى ورنا اكوغا كندane مسلم اخونه مسلمege hayatuga nu ba bastakan evs jaage libigene nuwane enage muli haya bina kuran jeheni heo kantatta kuruma heo basta bunumuge matiga heo bahuge sababun safuta sidawe mistakun eggalakan arafan hittan ekweri fawe haturu werin ekwerina badal wefawe duru mihun ga mihunna wefawe dede mihunge meduga huri ruli verikam fila islahu wefawe edduwahaku mihaku rasulullah sallallahu alaihi wasallam arihan as enaya suwaruge wadevene kame vidalwe devuma dennevi ehindu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurevi alayka bi husnil kalam wa badlis salam tibage maccan oti basmago riveti kuruma salam kurum gina kurume buna bahakun ala faaferive narake vannan jehe fadan basmago riveti kurumaki suwaruge libun haqqwa mativeri amalekkan mi hadisun engigende loboti muslim akhunne emme basmago riveti sahiba muhammadun sallallahu alaihi wasallam ge macca salawat kiyawa
man Allahuge wahi basfulu gawani inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima hama kashawarun Allah ekalaga malaikatun nabiyaga macca salawai lavate e imam vejje mistakunneve tie bami hun ekalege faanuga macca salawai lavun edi dua kurashe adi ekalege faanuga macca salam levun edi tie bami hun gina ginan dua kurashe Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حد وابدك رفرس كلاكو علمني هيو بس بنا هيو بس أدوها بيك مغالب وانديوه alamenaki islam deenuga angawafawa gota bas buna baykamuga lavwandeve alamenni islam deemati warugade sabituwegen tibe edina nasru de baykamuga lavwandeve haddawa bodu kure viras kalako islam deena muslimun mati veri kurawandeve alamennaki islam deena lobi kura adi edinuge kankama farwa teriwa baykamuga lavwandeve alamenge raj tiyaga kurawwa रोदि बरकैं इतुरु कुरव्वांदेवे एम्मेहा रोगातका बलिमडुकमुं अलमेंगे राज रक्खातेरि कुरव्वांदेवे आमीन हद्दवा बडु कुरेव्वी रस्कलाको मुस्लिमुंगे तेरें बनुहा हुणुकमुगावा मीहुन्न रोदि बरकैं मिंवरु कुरव्वांदेवे अदि एबैमिहुंगे तेरें बलि मीहुन्न शिफा देव्वांदेवे अदि गोतिगे दरुं महरूम वेफावा मीहुन्न हिया वहिकं मिंवरु कुरव्वांदेवे alamenni ekuveri oga teri akhwanta bay kamuga lavwandeve alamenge mujtamaaki aman mujtamae kamuga lavwandeve alamen kure aimmati dative darani veri wefawa farattakuge darani ada kurevene fahi goitta ibaras kalaange dilati wantakamun minwaru kurawandeve haddawa budu kure viras kalako alamenge verinnaki Allah biruwetiwa rayitunnan oga teri rayitunge hewa labaya masekke kura baykamuga lavva eurenna nasra tawfiq devandeve alamenge tere marwe gosfawa mihunna diritibi mihunge faafa fussawa rahmel lavandeve duniye gaves heukan akhiratu gaves heukan devva narakaga azabun alamen mutti kurawandeve Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سووا صفوفكم على سنة رسول الله دبفرون ديترغا حسنون نغت غاغاتو كسفت هتم دندون مسكيتم بيرغا هدا سفت بس واكيوكين تانتن كولغا سف هتمغا بدلغا اس سيدل كدميگن داغوتن هدم دندون الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. أمها بيفرق معلومات التقاد النوان ربينا نافر زيتونيجي عبد الحميد موسى جمتش كشنامات كرما بني تيار وفا ربينا نافر زيتونيجي عبد الحميد موسى جمتش كشنامات كرما بني تيار وفا يما مها بيفرق نمادو كبير وراء جنتي بونجده